Siemano, z tej strony Wader. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry Europa Universalis 4 Common Sense. A gramy oczywiście Saksonią. W poprzednim odcinku zawiązała się na nas tutaj koalicyjka cudowna. Koalicja złożona z Czechów, z Bawarii, Hesse, Magdeburgii i Palatynatu. Nieciekawa sytuacja, tym bardziej, że chciałem zaatakować Krzyżaków teraz w jak najszybszym momencie, ale okej, dobra, spokojnie poczekamy sobie w tym czasie jeszcze przygarniemy sobie chyba Duńczyków do sojuszu. Duńczycy są relatywnie w miarę silni i pomogą mi lekko przygnieść tak samo zakon Liwonian, jak i Krzyżaków. Okej, nie ma problemu. Dobra, czyli północ mam załatwioną, wschód również, no i południe Austriaków też. Pozostało tylko pozbierać punkty administracyjne, żeby jak najszybciej powiększyć stabilność. Stabilność jest niestety na poziomie -1. To nie jest dobra sprawa, bo już jakiś disaster mi się tutaj robi. Co to w ogóle za disaster? Wewnętrzne konflikty. No oczywiście, bo stabilność jest poniżej zerówki. Także pomału będzie się coś tworzyć. Ok. W tym czasie wypadałoby jeszcze... To jest Hesse, Würzburg. Würzburg dołączył się do koalicji. Zajebiście. Hesse. Poprawiam relacje z Hesse. Z Bawarią i z Czechami nie ma sensu w ogóle poprawiać relacji. Jest na -200, także oni to już mnie nienawidzą na maksa. Za to. No z kim tu macie wojnę? Verden. Conquest of Lüneburg. Niedobrze. O, ktoś powiedział wojnę. Hesse. Nassau i Austria. Okej, dobra, no to mam Hesse z głowy. Magdeburg i Nuremburg. No, Austriacy lubią się klepać ostatnimi czasy. No jeszcze trochę. 101 punktów potrzebuję. Jasne, Nassau. Przechodź sobie przez moje ziemię, nie ma problemu. Ale by się przydały pieniądze. Ten kraj tragicznie zarabia. Jeśli w ogóle można to nazywać zarabianiem. Litwa bez wojen. Austria, wojna z Hesse, Magdeburgiem i Nurembergiem. Świetnie. I Duńczycy. Duńczycy nie toczą w tej chwili wojen. Ale mają trusa z Teutonic Order. Do 1547, do sierpnia. No to cały rok na to, żeby pozbierać siły. Miejmy nadzieję, że ta koalicja nie wybuchnie. Okej, ilość punktów jest. Podnosimy stabilność. Nara looming disaster. I zniknęło. Jakiś dowódca jest. Mamy jeszcze jednego dyplomatę. Czy z Magdeburgiem mogę podnieść relację? No tak 2 na 10 bym powiedział. -67 z powodu aggressive expansion. Dobra, spróbujemy. Mamy trochę czasu jeszcze. Ani w pipę, ni w oko teraz ta cholerna koalicja. No dobra, pomalutku na paluszkach.
Poczekamy, zobaczymy. Niech najpierw Austriacy zagrają pierwsze skrzypce. Niech się wykrwawiają na jakieś wojence. Okej. Diplomatic Relations +1. Cudownie. Ile mi to kosztuje? 100. Dobra, czyli można coś jeszcze wpierdzielić. Manpower Recovery Speed. To mogło być dobre. Moral Army. Verden też? Pierdzielę, ta koalicja strasznie rośnie. A, Verden właśnie Lunenburgię wchłonęło. Świetnie. Stabilność, dyscyplina. No ja polecę w Manpower Recovery Speed plus 10%. W tej chwili mam 218. 231. No okej, nie ma problemu, fajnie. Austriacy okupują Magdeburgię, też dobrze. Niech nam się wojenki toczą. Würzburg. Skąd to jest w expansion, bo już nie pamiętam. Czy to z powodu tego Śląska, że zgadnąłem? Czy raczej Brandenburgii? Aha, Brandenburgia chyba ostatnia. No dobra, no ludziku. Niech sobie Austria coś robi. W tym czasie Czesi już... nie Czesi, Duńczycy. Witch Trials in Uckermark, świetnie. Condone the Trials, 10 Church Power, Local Unrest +2 i -0,1 Goods Produced. Ignore the Trials, Local Unrest +2 i to samo, tylko że bez Church Power. We must stop these trials. Stracę 25 Church Power i możemy dostać 80% szans na to, aby Local Unrest był +1. Ale ja mam Church Power 14. Będzie 24. W jakiej to prowincji? Uckermark. Gdzie jest Uckermark? Ach, tutaj. Dobra, nie chcę. Ja sobie Church Power pozbieram. A Uckermark? Nie no, panie i panowie, no spokojnie, no przecież tak nie można. Co to za negatywne eventy? 33 Administrative Power albo 15 Prestiżu. Nobles ally with foreign power. Świetnie. Szkoda tylko, że ja w ogóle już nie mam prestiżu. -34. Dobra, odczekajmy sobie trochę. Ja pierwsze co, to muszę skorować tą prowincję. They will pay for their treachery. Niech będzie. The Fear of Crypto-Catholics. I kolejny cudowny religijny event. O! O! Jasne, że Administrative Power. Dobra, kontynuujemy niszczenie koalicji. Jak tam Austria? Jeszcze toczycie boje? Tak jest, jeszcze się klepią. Ile macie procent już?
No, szkoda, że nie widać. No tak, tylko że mogliby skończyć. No, także spokojnie sobie pomalutku dotrwamy do zakończenia wojny Austriaków z Hesse i tak dalej, i tak dalej. A wtedy będziemy mieli już dość sporo uzbieranego manpowera. No może nie sporo, ale na tyle, żeby prowadzić wojnę. Circulation of hostile publications minus 25 church power, no bez przerwy. Ja myślę, że church power wolę stracić niż 50 administrative power. Spoko, co chce Austria? Przejście. Pewnie, przechodźcie. Okej. Austria zakończyła swoją wojnę. A ja wciąż mam koalicję i to rosnącą. Verden i Magdeburg. Ile jeszcze mogę prowadzić z Magdeburgiem? Już niedużo. O, właśnie. Zapomniałem. Można byłoby poprosić, żeby Śląsk zmienił religię. Poproszono. Śląsk ma teraz 43%. Co to jest? Liberty Desire. Chęć wolności. Okej. Ważne, że nie 50. Tak, nie jest źle. Poprawimy sobie zasonację ze Śląskiem i też będzie dobrze. A oni już sobie pomału powinni zmieniać religię. Czyż nie? Czyż nie? Tak jest. Jest tutaj kapłan. Jest, zmienia religię. Haha, braci Bożu. Świetnie. Lubię to. Przynajmniej ja nie będę się tyle męczył. Dobra. Jakbym chciał teraz wypowiedzieć wojnę... Aha, nie mam dyplomaty. Nie, muszę zostawić sobie dyplomatę. W porządku. No jako tako to wygląda, no można powiedzieć. Śląsk muszę jak najszybciej wchłonąć. To są dobre ziemie. Oho, stało się to, co się miało stać. Czesi wypowiedzieli mi wojnę. Dobra. Czyli co? No pakujemy w forty, pakujemy w armię. Czekamy jak najdalej. Gdzie jest austriacka armia? Coś nie wydaje mi się, żeby Litwa miałaby mi pomóc. Dobra, z kim my toczymy tą wojnę? Ze wszystkimi sąsiadami. Samych Czechów jest 21 000, tak jak mnie. Ciężko będzie ich rozwalić. Dobrze, Brandenburgia. Dalej Austriak. Klepać tych cholernych czeskich baranów. Co znowu? Witch Trials. Aha. Dobra, w dupie jestem. Tutaj nie będzie żadnej inkwizycji. Szybciej, szybciej. Barany. Rozsypałem ich armię. Cudownie. Alright, idziemy resztę sklepać.
Jest, Litwini też przyszli na ratunek. Okej. 7,66 w plecy, ale zaraz pójdę w pożyczki. Czesi zebrali armię na maksa. Że mi się tylko za bardzo nie kręcili. Dobra, trzeba im rozsypać tą armię. Chodźcie, Litwini, chodźcie, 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 chodźcie do mnie, chodźcie. Bardzo ładnie. Okej, teraz w obronie. Chociaż zmniejszy morale. Pięknie, rozsypię im tę armię. $70 000. Na bogato. Dobra, reszta panienek niech sobie radzi. Ja tu sobie spokojnie już będę Magdeburg tulić się. Kto mi wypowiedział wojnę? Czesi. No to ja chcę humiliate na pewno. I War Reparations to jest 50 punktów. Myślę, że mam sporą koalicyjkę przy sobie, żeby tego od nich zaraz wymagać. Nowa technologia dyplomatyczna, ale nie podczas wojny. No i super. Czesi się znowu zbierają. Mam nadzieję, że Austriacy wykombinują. Jeszcze Bawaria jest na południu. A Litwini i Duńczycy oczywiście w wielkiej liczbie okupują jedną prowincję. Zamiast się rozdzielić i zniszczyć tam tą całą resztę. No cóż, sztuczna inteligencja, jak sama nazwa wskazuje, jest sztuczna. Mam misję na Stralsund. Ale bez sens. Dobra. Covert Actions, Fabricate Claim. Chodź, wróć. Fabricate Claim, Stralsund. Okej. Zdobądźmy Magdeburg najpierw. Jakim cudem tak szybko zdobyli Głogów? Dobra, odzyskamy tę ziemię. Przede wszystkim Śląsk, żeby Ślązacy nie czuli się opuszczeni, żeby chcieli nas wspomagać. Jak to wygląda? O, ładnie spadło, 28% już tylko. Świetnie. To teraz pookupujcie trochę tych czeskich dziwnych prowincji. Magdeburg zaraz padnie. Jeszcze mamy jedną armię, dość sporą. Właśnie jest atakowana. I chyba sobie chłopaki poradzą. Jasne, że sobie poradzą. Na spokojnie. Okej. Po co wy się ruszacie?
35%. Jak tam? Nie chcecie może pokoju? Jeszcze nie. Dawać na Magdeburgię. 63%. Jest. Okej. Nieźle. Przejmiemy 2 prowincje czeskie z fortami. O, czyżby Bawaria jeszcze miała z kimś wojnę? No jasne, z Nassau i kolonią. Już niedługo. Już niedługo się wszyscy poddacie. Pilnujmy tej sytuacji. No gdzie kuźwa Litwiny wy uciekacie? Gdzie i po co? Pięknie, Litwo. Wspaniale. Ruchy, ruchy, ruchy. Bavaria will cede München to Austria, Bohemia will renounce their claims to Oberlausitz, Breslau and Niederlausitz. Bohemia will pay 91 ducats. Chyba nie dzisiaj. Nie o to mi chodzi. Chociaż w sumie coś bym oddał Austrii. To byłby niegłupi pomysł. Pauza. Ingolstadt. Gdzie jest Ingolstadt, że Litwini tu chcą? Ach, tutaj. Dobra, ale nie dobra. Spójrzmy, czego by żądali Austriacy. Ło, Austriacy to mnóstwo by żądali. Ale powiedzmy, że chcą Monachium. Ale Monachium nie dostaną. Bo to stolica. No to poczekajmy jeszcze chwilę. Ta wojna już jest tak naprawdę wygrana. Gdzie wy idziecie? No i przyszli. Przyszły kryski na matyski. Ile tu potrzebuję jednostek na tą prowincję? Nic nie widzę. 6 jednostek. Dawać dowódcę. Kuźwa, to też niech spada. Ja pierdzielę, co wy tak naokoło lecicie? No ja pierdzielę, nie wierzę po prostu. No. Teraz będą dopiero wojny religijne. Ha. Ciekawe.
Jednak mógłbym oddać Monachium Austrii. Trochę... Nie mogę zabierać niczego w tej chwili. Ale myślę, że mogę zażądać tego. Revoke course. Oberlausitz, Niederlausitz, Breslau. Interesujące. Bawaria może być moim wasalem. Nie, wasalem Austrii. Cesarz wasalem Austrii. Magdeburgia wasalem wasalem Saksonii. To nie głupi pomysł. Tylko że mam za duży aggressive expansion. Nie mogę sobie w tej wojnie pozwolić na niemieckie kurwy, że tak się wyrażę. Dobra, niech tak zostanie. Ekstra. Straciłem parę jednostek, ale zaraz je odzyskam. Dalej. Moral of Navies, niech będzie. Ciach. Podnieśmy technologię. Pięknie. Dobra. Obniżamy wydatki. Jasne, Austriaku. Pewnie, że chcę z tobą królewski mariaż. Tak. Forty też. A teraz potrzebuję, mój piękny panie. No, 48. Jeszcze przydałyby się 2 punkciki. Do komuś możemy ubliżyć. Na przykład krzyżakom. Nie powiodło się. Czechom? O! I jest ok. 53 punkty. No i kryzys polityczny, no bo przecież jakby miało być inaczej? Za dobrze by miało być? Ja pierdzie. Ale bzdura. Dobra, już jakieś realne pieniążki dostaję. Od Czechów oczywiście, War Reparations 1,68. No fajne pieniążki. Co nie zmienia faktu, że mam 16 jednostek na 22 możliwe. Czyli brakuje mi ze 4 jednostek, jak nie 5, 5 jednostek piechoty. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Na więcej mnie w tej chwili nie stać. Dobra, w tej chwili koalicji już nie ma. Została pokonana. Ja nie muszę się za bardzo martwić. O! Münster. A Münster nie lubi generalizacji i kolonii. To mnie akurat mało interesuje. Okej. Dobra, nie ma tragedii. Przed koalicją się obroniliśmy. Zostali krzyżacy. Wpierdzielić krzyżakom za Stralsund. I tylko czekamy na Duńczyków. Duńczycy są w długu. 368 dukatów. To sobie odrobią to sobie chwilę, moment. Accepted Cultural Threshold. No to jest fajne, tylko... National Tax Modifier. Skill Diplomat. Dawać punkty dyplomatyczne. Tylko właśnie tu pojawia się pewien problem. Pewien drobny problem. Że ja nie za bardzo mogę teraz sobie pozwolić na wydatkowanie punktów administracyjnych. Chociaż... A czemu nie? Czemu nie? I akceptuję
pomorską kulturę. Świetnie. Jest akceptowalna. 3. Pomeranian. To już Prusjan. Pomeranian. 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 Sporo tego. Sporo tej kultury. To był w sumie dobry ruch. Ok, 20 jednostek. Co ja muszę zrobić? Co ja takiego muszę zrobić teraz? Spójrzmy na religię. Koniecznie trzeba byłoby do protestantów dołączyć. Ja pierdzielę, Kastylia. No tu nie ma za dużej. Cholera jasna. Dobra, na razie to odpuszczam. Ok, dobra, ale czas się skończył dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak tak, to super. Łapie w górę, nie wiem, subskrybentom i tak dalej, i tak dalej. Jak Wam się nie podobało, to nie oglądajcie. Tak czy inaczej, dzięki wszystkim za uwagę. No i oczywiście do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się, hej!